Halo. Beberapa waktu yang lalu saya sudah share mengenai Hirajoshi Scale ya. Salah satu cara untuk kita mengaplikasikannya di permainan musik kita justru dengan adalah mendengar musik-musik Japanese style yang menggunakan Hirajoshi scale. Memang ada persamaannya mungkin dengan kita orang Indonesia, tetapi saran saya kalau kita langsung memasukkannya ke musik Indonesia maka nuansanya begitu lagi gitu ya. Tapi kalau kita ingin membuatnya menjadi lebih unik, kita bisa menggabungkannya nanti setelah kita belajar yang Hirajoshi versi aslinya gitu ya. Kalau kita mau combine ya combine lah setelah kita mendengarkan dan memperhatikan lessonnya gitu kira-kira. Nah, pertama ketika kita mempelajarinya rekan-rekan, saya membuat 2 note per string, gambarnya ada di bawah. Waktu itu saya udah share, tapi saya kasih lagi. Kekuatannya sebenarnya dia ada di nada B. Nah, nada F yang nah dia sebenarnya kalau dimainin di minor, A minor gitu ya. Ini kita bermain di A minor pentatonik dan A minor Hirajoshi juga karena dia pentatonik juga. Nah kita ini fret kelima ya. Nah jadi apa yang saya lakukan? Saya akan bermain dulu berimprovisasi dengan scale yang ada. Ngerasain bagaimana musik ini bisa mempengaruhi saya. Bisa dicoba di mana enaknya. Nah, jadi bermain bebas saja. Memang ada posisi lain. Gak usah terlalu dipusingkan dengan posisi lain, nyamankan dulu di satu posisi supaya kita bisa mempelajarinya. Setelah itu baru mulai buat line. Kalau misalnya saya buatnya misalnya gini, tiga, tujuh, tiga lagi, tujuh, tujuh, tiga, tujuh. Nah, ketika saya bermain melodi, nah, jadi saya mulai membuat line, atau line saya adalah berarti dia. Nah. Kemudian
senar 5 fret 3, senar 5 fret 7, senar 5 fret 8, kemudian senar 4 fret 7, baru polanya lagi senar 3 fret 4, fret 5, senar 2 fret 5, dan senar 2 fret 6. Nah, jadi saya mulai membuat line. Kemarin saya udah share juga mengenai buat sequence itu sangat membantu kita di dalam bermain melodinya. Tetapi ada juga yang sangat membantu, yaitu ketika kita menggabungkannya dengan scale lain. Ini yang menyenangkan ya, misalnya. Nah, jadi saya menggabungkannya dengan diatonik, menggabungkannya dengan pentatonik A minor. Nah, bagaimana cara saya menggabungkannya dengan pentatonik A minor? Mari kita lihat di sini gambar pentatonik Hirajoshi-nya, di sini pentatonik A minor. Oke, begini gambarnya kalau kita gabungkan. Nah, jadi sebenarnya mereka sangat-sangat terhubung gitu ya. Kalau misalnya kita di senar 2, senar 5 dan senar 4 misalnya, 37 dan 37 untuk Hirajoshi dan 57 untuk pentatonik biasa, maka saya bisa membuat line-nya lebih enak, misalnya begini. Nah, misalnya saya menggabungkannya Hirajoshi dulu, baru jadi jangan menggabungkan menjadi, kalau kita menggabungkan nadanya buyar semua sudah gitu ya. Jadi saya bermainnya secara terpisah di pikiran saya itu Hirajoshi dulu, baru normal. Nah, jadi saya gabungkan Hirajoshi, baru pentatonik. Nah, atau dari senar 6, 5, dan 4. Nah, itu nuansa beda kan? Nah, ini pentatonik biasa. Hirajoshi. Pentatonik. Nah, begitu juga dengan senar 3 dan senar 2 yang saya sangat senengin ya. Saya bisa main pentatonik dulu. Baru pindah. Hirajoshi. Pentatonik. Hirajoshi. Atau senar 1 dan senar 2. Nah. Atau itu untuk pentatonik. Jadi kalau saya pakai Hirajoshi, jadi rekan-rekan bisa memisahkan line untuk Hirajoshi, line untuk pentatonik. Jangan digabung, karena begitu digabung buyar, udah nggak ada nuansa lagi. Jadi nuansa ini apa? Diatonik biasa. Nah, tapi kalau Hirajoshi baru pentatonik.
Nah, ada nuansa berubah. Kalau gini. Nah, nuansanya nggak ada terjadi apa-apa gitu ya. Jadi memang ini hanya gambaran. Nanti saya akan masuk ke line atau leak yang bisa kita buat dengan menggabungkannya. Misalnya saya kasih contoh yang paling simple. Nah, jadi polanya sama persis. Hirajoshi pentatonik. Nah, baru setelah itu kita masuk. Nanti posisi lain. Jadi posisi ini penting banget, dan ini posisi yang paling umum diketahui orang, A minor pentatonik. Sehingga ketika kita melatih ini, maka akan sangat mudah buat kita nanti masuk ke posisi lainnya. Selamat mulai mengulik Hirajoshi scale dan menggabungkannya dengan pentatonik A minor.